Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom nkauj muam nraug nus thiab ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hnub no kuv Kab Kwm Dab Neeg Hmoob rov qab tau los mus ntsib nej nyob saum huab saum cua no dua ib zaug ntxiv. Mas yog li ntawd hnub no kuv kuj rov qab los mus npaj tau ib txoj dab neeg keeb kwm yuav coj los mus piav rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau nrog mloog ua ke dua. Mas zaj dab neeg keeb kwm uas kuv yuav muab coj los mus piav no kuj yog ib zaj dab neeg keeb kwm uas hais txog ib lub neej ntawm ib tug tij laug uas nyob rau sab pas dej tauv pas dej ntsuab ntawd. Yuav los mus tham txog zaj dab neeg ntawm nws lub neej thaum ub uas nws tau khiav tawm ntawm txoj kev txom nyem, txoj kev tsaus ntuj, txoj kev yug los ua ib tug neeg pluag neeg txom nyem, tiam sis mas kuj tsis nyoo swb rau yus txoj hmoo, es khiav tawm ntawm txoj kev txom nyem tuaj mus nrhiav txoj kev vam meej, kev txawj kev ntse. Yog li ntawd nws zaj dab neeg no ho yuav zoo li cas ho thov caw nej ib tsoom phooj ywg los mus nrog kuv mloog ua ke, ua kev lom zem los yog ua ib txoj kev kawm. Tshwj xeeb tshaj plaws mas kuv xav kom peb ib tsoom nkauj muam nraug nus cov uas yug los rau tsev neeg txom nyem tsev neeg pluag tau hnov. Tej zaum nej kuj xav hais tias peb yug los nyob rau tsev neeg txom nyem tsev neeg pluag, ntshe tiam no yuav nqa tau daim ntawv pluag los mus ua neej tag ib tiam, yuav tsis muaj hnub uas yuav ua neej caum cuag luag, yuav tsis muaj noj muaj haus muaj noj muaj hnav mus tag ib txhis, es yuav khiav tsis tau tawm ntawm txoj kev txom nyem no mus tag ib tiam. Khwv npaum cas los ntshe yuav tsis muaj nyiaj, yuav tsis muaj suab muaj npe, khwv npaum cas los ntshe yuav muaj tsis tau, ntshe yuav txom nyem li no mus tag ib tiam li lauj. Yog li ntawd kuv kuj xav kom nej los mus ntsia tus tij laug no lub neej hais tias thaum ub nws yog ib tug neeg txom nyem npaum li cas, tiam sis mas nws kuj tsis nyoo swb rau nws txoj hmoo, kuj tsis nyoo swb rau nws txoj kev pluag. Kuj tuaj yam peem nws lub neej siv nws rab peev xwm lub lij xeeb, kuj ua rau nws tawm tau ntawm txoj kev tsaus ntuj. Niaj hnub nim no kuj ras los ua ib tug neeg muaj suab muaj npe, muaj noj muaj haus, tsis ntshaw leej twg noj tsis ntshaw leej twg hnav, pab tau tej kwv tej tij tej yau, tej niam tej txiv, kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias kuv zaj dab neeg no yuav los mus ua ib zaj dab neeg ua kev lom zem los yog ib txoj kev kawm rau peb txhua leej txhua tus. Qhov twg ho yog ces ho khaws mus siv mus ua ib txoj kev kawm, qhov twg ho tsis yog ces ho muab tso nrog dej tshoob mus. Tej zaum ntshe kuv tham tsis txog thiab kuj muaj, mas kuj thov txim ntau ntau thiab. Yog li ntawd tus tij laug no lub neej uas kuv yuav muab coj los mus piav, kuv yuav tsis thov hais tuav nws lub npe los yog lub xeem, thiab kuv ho thov txim ntau ntau rau koj ua tij qhov uas kuv yuav muab koj lub neej coj los mus piav rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no mloog. Tej qho tej zaum kuv yuav piav tsis txog los ho thov koj ua tij zam txim thiab. Muab hais los ces tus tij laug no nws lub neej kuj pauv nyob rau xyoo 1998 ntawm ntawd los xwb, kuj tseem tsis tau ntev, tau 20 tawm xyoo los xwb. Thaj tsam ntawd tus tij laug no nyuam qhuav muaj hnub nyoog li ntawm 17 xyoo mas nyuam qhuav nto me nyuam tub hluas kiag. Lawv muaj li peb kwv tij thiab ob tug muam, mas hnub nyoog yeej sib hlawv liag sib kem li ib ob xyoos ntawm ntawd xwb. Ces tus tij laug no nws lub neej mas yeej yog ib lub neej uas txom nyem thiab txaus tu siab kawg li. Vim rau qhov hais tias yawg txiv ces haus yeeb thiab quav yeeb ces yeej tsis pha yawg lawv ua noj ua haus, ces yawg niam khwv rau yawg lawv noj xwb. Yawg yog tus hlob me ntsis ces yawg kuj pab tau yawg niam me ntsis me ntsis, pab yawg niam khwv noj ua dag ua zog es khee lawv tej niag qub teb ua xwb. Ces lawv yeej tsis muaj ib daim teb los yog ib lub liaj zoo nrog luag ua li, ces lawv yeej tshaib tshaib plab kawg li. Ua teb nplej tej los ua cov niag qub teb xwb ces ib xyoos tej ces tau li 10 tawm hnab xwb. Ua ntau ntau los teb tsis zoo li ces ua ib xyoos tej los tau 10 tawm hnab xwb ces yeej tsis tau mov noj li. Ces yeej tshaib tshaib plab kawg li, yeej tsis muaj mov noj ces lawv kuj cog qos tej es noj qos ntxuag mov xwb. Muab qos coj los mus xyaw mov noj, ces noj qos noj mov qos li ntawd ib xyoos dhau ib xyoos xwb. Lawv ua tau tsawg kis los los yawg txiv coj mus haus yeeb tag. Tej xyoo ces tau nplej tsawg tsawg xwb los yawg txiv tseem muab nplej nyiag coj mus pauv yeeb haus lawm. Ces lawv lub neej yeej txom txom nyem thiab txaus tu siab kawg li. Tsis tas li ntawd los tej kwv tej tij tej los ntxub ntxub lawv kawg li thiab, vim rau qhov hais tias yawg txiv ho tub tub sab nyiag nyiag lawv tej khoom, nyiag nyiag lawv tej qaib tej os. Ces lawv yeej ntxub ntxub yawg lawv tsev neeg kawg li. Kwv tij tej yeej tsis nyiam, lawv yeej nyob tsis tau nrog kwv tij. Ces kwv tij yeej muab lawv ntiab tuaj mus nyob puag tim ntug zos, lawv tuaj ua ib lub niag tsev xov nruab nrog dig puag tim tid nyob xwb. Ces nyob rau xyoo ntawd yawg kuj loj tuaj muaj hnub nyoog kuj txawj xav paub qhov yog qhov tsis yog lawm. Yawg kuj tau los mus zaum xav hais tias ua cas lub neej yuav mus txom nyem ua luaj no, es yog yus yug los ua neeg pluag los yog tim txoj hmoo los yog tim yus niam yus txiv los yog tim dab tsi. Ces yawg kuj tau los mus zaum xav ces xav mus xav los ces yawg kuj xav tawm hais tias Qhov uas kwv tij ntxub ntxub lawv, kwv tij tsis nyiam lawv ces yog vim yog yawg txiv haus yeeb es ua tub sab tub nyiag kwv tij thiaj li ntxub ntxub. Ho qhov lawv tsis muaj zaub muaj mov noj, mov tsis txaus noj, noj mov qos xwb, ces yog vim yawg txiv tsis pha lawv ua liaj ua teb, tsis pha lawv khwv noj khwv haus, niaj hnub pw haus yeeb. Yawg niam tib leeg khwv lawv lub neej thiaj li txom nyem li ntawd. Qhov uas lawv txom nyem thiab tsis muaj nyiaj los vim yog yawg txiv haus yeeb ces muab nyiaj nyiag coj mus haus yeeb tag, tau tsawg kis los yawg txiv coj mus haus yeeb lawm xwb. Tsis yog yuav khwv tsis tau nyiaj kiag li, yeej khwv tau me ntsis me ntsis thiab. Yawg thiab yawg niam nkawd yeej mus ua ua dag ua zog yeej tau me ntsis me ntsis thiab. Tab sis tau los los yawg txiv coj mus haus yeeb tag lawm, ces lawv thiaj tsis muaj nyiaj thiaj li yoo tshaib li ntawd txhua txhua hnub txhua txhua xyoo. Ces yawg xav xav li ntawd tag ces o, yog teeb meem yog los ntawm yawg txiv haus yeeb xwb. Ces yawg thiaj tau los mus piav qhia rau yawg niam raws li yawg xav ntawd, ces kom yawg niam pab hais yawg txiv es kom pab mus thum yeeb kom tau, mas lawv lub neej thiaj yuav tawm tau ntawm txoj kev tsaus ntuj. Ces yawg tseem los mus hais li no rau yawg niam, ces yawg niam kuj mloog mloog yawg hais tag ces yawg niam kuj hais rau yawg hais tias, qhov koj hais yeej yog lawm me tub, tab sis mas kuv ua koj niam ces ntshe kuv yuav hais tsis tau koj txiv, vim hais tias kuv yeej hais puag thaum ub koj txiv nyuam qhuav pib haus yeeb lawm. Kuv hais thaum twg ces koj txiv muab kuv ntaus, koj txiv hais tias ruam ruam kom tsis txhob mus hais hais koj txiv. Yus yog ib tug poj niam tsis muaj lub ntsej muag yuav mus hais tus txiv li ntawd, es kom cia li tsum es tsis txhob mus hais hais koj txiv. Ces kuv yeej hais tsis tau koj txiv li no me tub, es nej cov me nyuam loj tuaj seb nej puas yuav muaj rab peev xwm los mus hais tau. Ces yawg kuj rov qab hais tias, yog li koj ua niam koj hais tsis tau ces koj pab nrog kuv mus, wb mus thov hlob lawv, es kom lawv pab tuaj hais kuv txiv, seb lawv hais puas tau. Ces yawg niam kuj rov qab teb rau yawg hais tias, hais hlob lawv tuaj hais tau mas yeej yog ib qho zoo kawg os me tub, tiam sis mas ntshe yuav tsis tau os me tub, vim rau qhov hais tias thaum ub koj txiv pib haus yeeb, ces hlob lawv yeej pib hais tuaj, tsis yog lawv tsis hais. Lawv yeej pib hais pib cem thaum ntawd tuaj, lawv yeej hais tias kom tsis txhob haus yeeb, tsis txhob mus xyaum haus yeeb li ntawd, tsam ib pliag lub neej puas, lub neej lwj neej liam, ua neej txom nyem, ua neej poob qab. Lawv hais npaum cas los koj txiv yeej tsis yuav, lawv hais tias yog koj txiv tseem haus yeeb ua neeg lwj neeg liam ntawd thiab ces lawv yuav tsis yuav koj txiv ua lawv kwv tij los koj txiv yeej tsis yuav li, koj txiv yeej tsis quav ntsej, koj txiv yeej hais kiag rau lawv hais tias koj txiv lub neej koj txiv xaiv koj txiv, kom lawv tsis txhob hais hais. Yog lawv tsis xav muaj teeb meem tsis xav tuag ces kom tsis txhob hais hais. Ces koj txiv heev heev qhov yuav muab lawv tua li ntawd, ces lawv kuj ntshai koj txiv thiab ces lawv kuj tsis hais na. Ces tom qab no koj txiv los haus yeeb, tiv yeeb lawm ces ua ua tub sab, ces hlob lawv yeej tsis nyiam koj txiv li lawm. Ces lawv thiaj ua phem phem rau peb thiaj muab peb ntiab tuaj mus nyob puag tim ntug zos no. Ces lawv yeej tsis muaj neeg kam hais koj txiv li lawm me tub. Yog koj ua me tub koj loj tuaj koj muaj lub laj lim tswv yim zoo, yeej meem hais koj txiv na me tub, tsis txhob tos leej twg hais, tsis muaj leej twg nrog koj hais koj txiv lawm os. Kuv los ntshe yuav hais tsis tau, ho hlob lawv los yuav tsis muaj neeg kam tuaj hais. Ces yawg niam kuj hais li ntawd rau yawg ces o, yawg kuj ua tsis tau li cas li. Ces yawg kuj rov qab hais rau yawg niam tias ua li mas kuv niam, koj los hais tsis tau, hlob lawv los ntshe lawv ntxub ntxub peb lawv yuav tsis kam hais lawm ces ua li kuv mam li hais, seb kuv txiv ho puas yuav. Yog kuv txiv ho tsis yuav los mam ua lwm txoj, ho yog kuv txiv ho yuav ces peb mam coj kuv txiv mus thum yeeb os. Ces yawg kuj tau los mus rau tom txaj qhua tom no, es yuav los mus nrog yawg txiv tham tom no. Yawg txiv tseem tab tom theej theej yeeb, los txog tom no ces yawg txiv tseem tab tom theej theej yeeb ces yawg hais rau yawg txiv hais tias, kuv txiv, kuv los nrog koj tham me ntsis puas tau? Ces yawg txiv tseem theej theej yeeb tseem muab niag pas tshum tshum lub niag raj yeeb, yawg txiv tseem hais rau yawg, tham dab tsi tham tsuag tsuag ntawm koj, kuv tseem haus yeeb tsis tau khoom rau koj tham na, muaj dab tsi ces hais los hais tsuag tsuag. No ces yawg tseem los zaum ntawm ib sab ntawd, yawg tseem hais rau yawg txiv hais tias, txiv, kuv pom tau hais tias peb lub neej no txom txom nyem kawg li, khwv dab tsi los tsis tau noj, ua dab tsi los tsis tau noj, nyiaj los tsis muaj, mov los tsis muaj noj. Kuv pom tau hais tias qhov uas peb txom txom nyem no ces yog tim tib tug dab xwb, tus dab ntawd ces yog dab yeeb xwb. Yawg tseem hais tsis tau tas tseem tab tom yuav hais ntxiv xwb ces yawg txiv muab lub niag phaj yeeb txawb kiag tuaj rau yawg teb los luas yawg pob kub. Ces yawg txiv cem kiag yawg hais tias, tsov tom me nyuam dab tsi ua cas tseem muaj ntsej muag los mus cem kuv tus laus no thiab? Koj puas paub hais tias kuv tus no yog leej twg na? Kuv yog koj txiv na, kuv zoo li lub ntuj na, es koj tseem muaj ntsej muag los mus cem kuv hais tias kuv tus dab yeeb no thiab los no? Koj puas paub hais tias koj tus ntsej muag kav tsaub ntawm koj leej twg xya koj tawm na, es koj tseem muaj ntsej muag los mus cem kuv thiab, tseem muaj ntsej muag los mus hais kuv tus dab yeeb no thiab no los? Koj puas paub tias kuv cov yeeb no tseem muaj nqis tshaj koj tus ntsej muag kav tsaub ntawm ko na? Yog tsis muaj kuv xya koj tus ko tawm los koj yuav tawm qhov twg los? Koj tus ntsej muag kav tsaub koj cia li khiav tawm hauv kuv lub tsev no mus tam sim no na. Koj tsis yeem los nyob ntawm ko kom kuv pom koj lub ntsej muag kav tsaub ntawm ko ntxiv lawm. Cia li khiav tawm mus, kuv tsis yuav koj ua kuv tus me nyuam lawm. No ces yawg twb hais tsis tau tas, yawg txiv twb muab lub phaj ntawd txawb yawg, muab yawg ntiab li ntawd ces lub phaj ntawd kuj nrog yawg pob kub tau ib qho los ntshav thiab. Ces yawg ua tsis tau li cas, yawg txiv muab yawg cem li ntawd ces yawg tau qhov quaj xwb ces tu siab dhau lawm los khiav tawm kiag nraum zoov. Yawg txiv, yawg hais tsis tau tas ces yawg txiv muab yawg cem li ntawd ces yawg txiv tsis aus yawg, yawg txiv yuav muab yawg ntiab tawm kom yawg cia li khiav mus. Yawg tawm los nraum no ces yawg txiv pheej tab tsawm tag zog hauv tsev tuaj. Cia li khiav mus na, tsis yeem los ib zaug ntxiv li, tsis yeem los tsuj los nkag hauv kuv lub tsev no, koj tseem los thiab mas kuv muab koj tus dev ntawm ko tua pov tseg kiag. No ces yawg tu siab dhau li lawm lauj. Yawg txiv muab yawg ntiab kom yawg cia li khiav tawm xwb. Ces yawg tawm kiag los nraum zoov no ces yawg niam kuj pom tau hais tias yawg txiv muab yawg ntaus, muab yawg ntiab tawm no ces yawg niam kuj raws yawg los nraum no. Mas yog cov kwv yau thiab cov muam yau lub sij hawm ntawd nyob ntawd ces lawv ntshai tag, lawv yeej tsis muaj leej twg kam cav yawg txiv kiag li. Yawg niam los yeej tsis kam cav yawg txiv kiag li, ces yawg niam kuj tawm los sab nraum zoov no los mus hais rau yawg hais tias, Kav liam me tub, tsis txhob quaj, koj txiv niag quav quav yeeb, niag vwm vwm, niag phem phem, nws hais nws li ntawd tab sis mas tsis txhob quaj me tub, tsis txhob quaj, tsis txhob tu siab es koj txiv nws lam hais li ntawd xwb los nws hais nws, nws niag quav quav yeeb ces nws hais nws, es tsis txhob quaj tsis txhob tu siab no me tub. Ces yawg niam kuj hais li ntawd rau yawg, ces yawg kuj quaj quaj teb yawg niam hais tias, Tu siab dhau li lawm niam, ua cas kuv hais li ntawd rau txiv xwb txiv ho muab kuv ntaus, txiv ho muab kuv ntiab tawm tsis yuav kuv ua txiv me nyuam. Ces yawg kuj quaj quaj li ntawd rau yawg niam, ces yawg niam kuj hais rau yawg hais tias, Kav liam me tub, ntsiag ntsiag, tsis txhob quaj quaj lawm, koj txiv nws vwm vwm ces los kav tsij los hauv tsev, koj txiv nws hais li ntawd los kuv ua nej niam kuv yeej tsis pub nej mus qhov twg, kav tsij los hauv tsev. No ces yawg kuj quaj quaj li ntawd los yawg niam kuj ntxias li ntawd ces yawg kuj rov qab los hauv tsev. Tab sis yawg los hauv tsev ces yawg txiv yeej tsis pub yawg los li. Yawg txiv yeej sawv tsees tawm los yuav muab yawg tua pov tseg tsis pub yawg los kom yawg cia li khiav mus xwb. No ces yawg yeej nkag tsis laib los hauv tsev li los. Yawg txiv ua heev li ntawd rau yawg yuav muab yawg tua ces yawg niam hais los yuav muab yawg niam tua thiab ces yawg saib zoj tsis khwm li los yog tsam ib pliag nkag mus ntshe tsam yawg txiv muab yawg niam tua pov tseg, muab yawg lawv tua pov tseg. No ces yawg thiaj quaj quaj hais rau yawg niam hais tias, Kav liam kuv niam, kuv txiv tsis yuav kuv, kuv txiv tsis kam kuv los nkag hauv tsev, tsis kam kuv ua kuv txiv me tub me nyuam lawm ces tso kuv mam li mus. Es tso kuv mam li mus, kuv yuav mus ciaj mus tuag qhov twg los kav liam nej tsis txhob nrhiav kuv niam. Kuv txiv cem cem li ntawd ces tso kuv mam mus kuv. Ces yawg kuj quaj quaj hais li ntawd rau yawg niam ces thaum ntawd yawg niam kuj quaj lawm thiab yawg niam kuj hais rau yawg hais tias, Tsis pub mus li ntag me tub, nej cov me tub me nyuam tsis pub leej twg tawm mus li. Koj txiv tseem hais li ntawd los tsis pub nej mus, kav tsij los hauv tsev, yog koj txiv yuav muab peb tua ces koj txiv tua koj txiv, es tso peb mam sawv daws tuag ua ke. No ces kuj hais li no rau yawg ces thaum ntawd yawg txiv kuj nkag mus hauv tsev ces muab yawg cov khaub ncaws thau tawm tua tag sau rau ib lub nyuag me nyuam hnab tom tom qab, ib lub nyuag me nyuam hnab tsaj tom tom qab ntuag ntuag tua pov rau yawg. Cia li nqa koj cov khaub ncaws dev no mus es khiav mus kom deb deb tsis los na, koj tus ntsej muag dev ko tseem los thiab ces kuv muab koj tua pov tseg kiag. Kav tsij khiav mus, kuv tsis yuav koj ua kuv tus me tub me nyuam li lawm, tsov tom dev ko tsis paub qhov twg yog ntuj qhov twg yog av, kav tsij khiav mus na. Txawm hais li ntawd rau yawg ces muab yawg ntiab ntiab ces yawg niam los kuj ua tsis tau li cas ces yawg thaum ntawd ces yawg kuj txiav txim siab khiav tawm hauv yawg lawv lub neej hauv los. Ces yawg kuj khaws yawg poj niag khaub ncaws maj mam nyeej quaj quaj taug kev tawm tuaj los mus lawm xwb. Sij hawm ntawd ces yawg niam kuj pom tau hais tias ntshe yawg yuav tuaj mus lawm tiag tiag, ntshe yuav cheem tsis tau li lawm ces yawg niam kuj ua tsis tau li cas ces yawg niam kuj khiav tuaj mus caum yawg nraum no. Tuaj mus caum tau yawg ces kuj muab ib xeem nyiaj rau yawg es hais rau yawg hais tias, Me tub, koj nqa qhov nyiaj no mus es koj mus li ib ob hnub koj rov qab los na. Tseem koj txiv cem cem koj li ntawd los koj tsis txhob quaj, tsis txhob tu siab. Ib ob hnub koj txiv siab nqig lawm ces rov qab los. Es koj nqa qhov nyiaj no mus es coj mus yuav noj li ib ob hnub xwb koj rov qab los na me tub. Mas lub sij hawm ntawd ces yawg niam kuj sau tag nrho yawg niam cov nyiaj qab hnav uas yawg niam khaws cia nyob rau hauv lawv lub neej hauv, muab ib xeem ntawd rau yawg tag nrho. Ces yawg kuj tsis paub tias cov ntawd yog cov nyiaj qab hnav uas yawg niam khaws tag nrho thiab. Yawg kuj txais qhov nyiaj, yawg kuj hais rau yawg niam hais tias, Kuv niam, ntshe tej zaum kuv yuav mus ntev os. Tej zaum ntshe kuv mus, kuv yuav mus nram nroog, yuav mus nram vias, yuav pais nyob nrad, es kuv yuav khiav mus ua hauj lwm nram nrad. Kuv txiv cem cem thiab kuv txiv tsis yuav kuv lawm ces kuv yuav khiav mus nrad, yog hnub twg kuv mus tsheej neeg kuv mam rov qab los. Ho yog kuv mus tsis tsheej mus ciaj mus tuag los nej tsis txhob nrhiav na. Yawg kuj quaj quaj hais li ntawd rau yawg niam. Ces yawg niam kuj cheem tsis tau yawg, ces hnub ntawd yawg kuj tuaj mus rau tim khiau tsheb, ces kuj tuaj nce tsheb los mus rau nram Vias hnub ntawd kiag. Ces hnub ntawd yawg kuj tuaj mus rau nram Vias, ces kuj tuaj ib hnub thiab kuj mus txog rau nram Vias ces kuj yuav tsaus ntuj lawm. Thaj tsam ntawd tuaj txog nram Vias ces ze ze li 3 moos 4 moos tsaus ntuj ntawm ntawd lawm. Ces yawg nqa ib xees tuaj xwb ces muab nyiaj them nqi tsheb thiab yuav noj taug kev tuaj thiab ces tuaj txog nram Vias no ces nyiaj twb yuav tag tshuav li peb plaub caug phav ntawm ntawd xwb. Yawg kuj tuaj mus nqis rau hauv Vias no ces yus yog neeg npab noj tuaj, tsis paub ib tug kwv tug tij, tsis muaj ib tug neej tug tsav nyob hauv Vias no. Lus Nplog los kuj laib tsis tshua zoo thiab. Ces tuaj txog hauv no ces yuav tsaus ntuj lawm thiab tsis paub mus qhov twg li lauj. Ces hnub ntawd ces yawg tuaj txog hauv Taj Laj Xab hauv ces yawg kuj nyob hauv ib hnub tsis paub mus qhov twg li. Neeg ces yeej mus mus los los coob li coob, tsis zoo li nyob pem tej npab noj es pom neeg tus puav xwb. Ces tuaj txog nram no ces tsheb los khiav vij vij vwg vwg, neeg los mus mus los los coob li coob ces tsis paub yuav mus qhov twg li. Ces hnub ntawd yawg kuj nyob hauv khiav tsheb hauv Taj Laj Xab hauv ib hnub. Ces yawg kuj nyob nyob li ob peb xuab moos tej yuav tsaus ntuj ces tej mab tej suav uas ua hab ntawd ces lawv kuj kaw hab zom zaws yuav mus tsev. Ho yawg ces yeej tsis paub yuav mus qhov twg li, ncig mus mus los los ntawm ntawd tas li xwb. Yeej tsis tshuav nyiaj lawm thiab, tshuav los tshuav li peb plaub caug phav ntawd xwb ces yawg yeej tsis siv kiag li. Ces hmo ntawd ces tsaus ntuj ces yawg yeej tsis noj hmo li. Ces yawg kuj nyob ntawm ntawd ib hmo, ces tsaus ntuj ces lam nkag mus pw ntawm tej ntug Taj Laj Xab ntawm ntawd es muab cov niag ntawv neem xwm phim coj los mus pua pw thiab muab coj los mus vov. Ces hmo ntawd yawg kuj pw ib hmo. Ces yawg kuj pw ces yawg kuj los mus xav hais tias, Ub, yog zoo li no mas ntshe kawg tuag xwb lauj, tsis paub ib tug neeg, tsis paub yuav mus qhov twg li. Yog li ntawd tag kis kaj ntug ntshe yuav tau mus nrhiav hauj lwm ua, es tsis tau nyiaj hli los kav liam mus nrhiav kom tau hauj lwm kom tau chaw nyob chaw pw, tau mov noj tso. Yog tsis li ntawd mas nyob li no mas ntshe kawg tuag lauj. Ces hmo ntawd yawg kuj pw ib hmos na, pw ib hmos ces yawg kuj pw pw xav li ntawd ib hmos, tag kis kuj kaj ntug. Kaj ntug ces yawg yeej tsis noj tshais li, yeej tsis muaj nyiaj thiab, tshuav me ntsis nyiaj ces yawg yeej khaws cia xwb, yeej tsis kam yuav noj li. Ces yawg yeej tshaib tshaib plab kiag li hnub ntawd. Ces yawg yeej tsis tau noj hmo thiab, hnub ntawd kaj ntug ces yawg kuj tsis tau noj tshais li. Thaj tsam li 8 moos lawv kuj qhib hab ntsam zaws, yawg kuj tau taug kev ntawm Taj Laj Xab ntawd nqis los mus rau nram Ab Nub Xav Vaj Lis nrad. Yawg kuj taug taug los mus ces kuj pom ib lub hab nplog, hab kho tsheb. Ces yawg kuj tseem mus nug tus laus pav nplog ntawm ntawd hais tias, Ua li nej puas yuav neeg ua hauj lwm? Kuv tuaj pem npab noj tuaj, kuv tsis muaj chaw nyob chaw pw, kuv los thov ua hauj lwm ntawm no, nej puas kam? Kuv yuav tsis yuav nyiaj hli, kuv yuav los thov ua hauj lwm dawb pub rau nej. Tsuas yog nej muab mov rau kuv noj thiab muab chaw rau kuv nyob xwb, nej yuav hais kom kuv ua dab tsi los tau tag nrho. Ces tus laus pav nplog uas ua lub hab kho tsheb ntawd nws kuj saib saib yawg ces nws kuj pom yawg hnav khaub ncaws khaub khaub hlab es lub niag hnab ntuag ntuag, yawg kuj pab hlub thiab. Ces yawg laus pav ntawd kuj hais rau yawg tias, Ua li koj tuaj qhov twg tuaj me tub es koj ho los txog ntawm no? Yog koj tsis muaj chaw mus ces los nrog kuv nyob no, kuv muab hauj lwm rau koj ua los tau. Kuv kuj tsis muaj neeg ntxuav tsheb thiab kuj tsis muaj neeg nqa kuv tej khoom. Ces yog li koj tsis muaj hauj lwm ua ces koj los nrog kuv nyob ntawm no es kuv mam li yug mov rau koj los tau. Tab sis mas koj yuav tsum nquag nquag lawm, kuv saib kuv tsis nyiam cov neeg tub nkeeg lawm. Yog koj tub nkeeg saib kuv tsis pub koj nrog kuv nyob lawm. Ces yawg laus pav nplog kuj hais li ntawd rau yawg, ces yawg kuj teb yawg laus pav nplog hais tias, Ua li mas kuv tuaj deb deb tuaj thiab kuv tsis muaj chaw mus qhov twg ces kuv los nrog koj nyob no mam los ua koj tej hauj lwm, koj txib dab tsi los mas ua li ntawd. Ces yawg laus pav kuj hais tias, Yog li ces nkag los hauv tsev no, los hauv tsev no ib chim kuv muab hauj lwm koj ua. Ntsia yawg ntxim tsis tau noj tshais, yawg kuj hais tias, Ua li koj puas tau noj tshais me tub? Ces yawg kuj teb hais tias, Kuv twb tsis tau noj tshais os, nag hmo los kuv nyuam qhuav tuaj txog ces kuv yeej tsis tau noj hmo li. Ces kuv yeej tseem tshaib plab kawg li, ua li nej puas muaj me ntsis mov kuv noj ua ntej, thov me ntsis mov noj ua ntej puas tau? Ces yawg laus pav kuj kom yawg poj niam mus nrhiav qho mov rau yawg noj. Ces yawg kuj los noj mov tag kuj nrog yawg laus pav nplog ntawm ntawd nyob ntawm ntawd, ua hauj lwm rau yawg ntawm ntawd, noj ntawm ntawd pw ntawm ntawd li, yeej tsis muaj nyiaj hnub nyiaj hli li. Ces yeej los ua hauj lwm dawb dawb pub rau yawg laus pav ntawm ntawd nyob ntawm ntawd xwb na. Yawg kuj los nrog yawg laus pav nplog ntawd nyob tau ib hlis ces yawg laus pav nplog ntawd kuj pom tau hais tias yawg yog ib tug neeg nquag heev kawg li. Yawg laus pav cov neeg uas yawg ntiav tuaj mus kho tsheb rau yawg ntawd ces yeej tub tub nkeeg, yeej tsis tu yawg lub hab, tsis khaws yawg tej kab ces tsheb, tsis khaws tej kab ces kho tsheb li. Ces yeej yog yawg los mus khaws, los mus pab khaws, los mus pab tu yawg laus pav tej vaj tej tsev, yawg laus pav txib qhov twg los ua. Ces yawg yeej nquag nquag kawg li, qhov sib qhov hnyav los yawg yeej ua tag. Ces yawg laus pav nplog ntawm ntawd saib saib yawg ces yawg kuj pab hlub thiab. Yawg kuj pom tau hais tias yawg yog ib tug neeg nquag, neeg muaj lub lij xeeb zoo. Ces yawg kuj los mus hais rau yawg hais tias, Me tub, koj tuaj nyob tau ib hlis no kuv ntsia koj yog ib tug neeg nquag muaj lub lij xeeb. Yog kuv tsis muab nyiaj rau koj li ntshe tej zaum ntshe kuv yuav phem dhau lawm. Ua li no, cia kuv muab ib hlis 5 xees pub rau koj, es tej thaum koj ho tau siv noj tau yuav noj tej, tsam koj ho muaj chaw siv thiab. Ho yog koj tsis nrog kuv nyob no noj no ces tej zaum kuv yuav muab 1 lab rau koj na, tab sis mas koj ho nrog kuv nyob no noj no ces kuv muab ib hlis 5 xees rau koj xwb. Ces yawg yeej kuj zoo siab kawg nkaus li uas yawg Lauj Pav muab ib hlis tsib xees pub rau yawg. Ces yawg kuj quaj kiag lub sij hawm ntawd rau yawg Lauj Pav ntsia, vim rau qhov hais tias thaum yawg tseem nrog yawg niam yawg txiv nyob ces ua ntej yuav tau tsib xees los mus mas yeej tsis yog yooj yim kiag li, vim rau qhov hais tias yawg txiv kuj yog neeg haus yeeb ces lawv mus khwv tau ntau thiab tsawg los yawg txiv yeej muab txeeb coj mus haus yeeb tag li. Ces lawv lub neej yeej txom txom nyem kawg, ces yawg yeej zoo siab kawg nkaus li ua yawg Lauj Pav tsaug, quaj quaj rau yawg Lauj Pav. Yawg Lauj Pav kuj pab hlub yawg thiab ces yawg Lauj Pav kuj hais tias, Txhob quaj me tub, kuv muab ib hlis tsib xees no rau koj nws tseem yog qhov me me xwb. Yog koj ua zoo mus ntxiv ob hnub, kuv tseem yuav muab ntau sab no rau koj. Es kav tsij zoo siab qhov uas koj nquag mas kuv thiaj nyiam koj, kuv thiaj muab koj na. Ces kav tsij ua hauj lwm kom zoo zoo xwb, tsis txhob quaj, yus yog ib tug txiv neej yawg. Yawg Lauj Pav kuj qhia li ntawd rau yawg ces yawg kuj tsis quaj ces yawg kuj zoo siab kawg nkaus li. Ces yawg kuj nyob ntawm ntawd nrog yawg Lauj Pav ntawm ntawd ua hauj lwm tau li plaub lub hlis. Ces yawg kuj los mus zaum xav hais tias, Ab, yus lub neej ntshe yuav tuaj ua luag qhev li no tas li, nyob li no xwb ntshe tsis khwm thiab pob. Ces kuv ho sim mus nug yawg Lauj Pav ntawd seb yawg puas kam kuv nrog nws kawm kho tsheb, es kuv ho kawm kho tsheb ob hnub ntshe thiaj yuav muaj lub neej pem suab pob. Yus twb tsis paub ntaub paub ntawv tsis paub dab tsi li thiab. Yog nyob tu vaj tu tsev li no xwb ntshe ob hnub lub neej pem suab ntshe yuav tsis tau dab tsi pob. Ces kuv sim nug yawg Lauj Pav ntawd seb yawg ho puas kam kuv nrog yawg kawm kho yawg cov tsheb, es kuv thiaj li tau me ntsis kev txawj ntse los mus ua lub neej lawm yav pem suab pob. Ces yawg xav xav tag ces yawg kuj los tom yawg Lauj Pav hab tom no ces yawg Lauj Pav tseem tab tom kho kho tsheb. Ces yawg kuj los nyob ntawm ntawd tos, kuj los tos ntev tsis tsawg pab mam li 30 nas this ntawd thiab. Ces yawg Lauj Pav kuj pom yawg los nyob ntawd zaum ntawd tsis ua hauj lwm dab tsi ces yawg Lauj Pav ntsia ntxim xoo xais hais tias ntxim li yawg xav los nrog yawg Lauj Pav tham thiab. Ces yawg Lauj Pav tseem hais rau yawg hais tias, Koj muaj dab tsi me tub, kuv pom koj los zaum ntawm koj ntev ntev tsis yog koj xav nrog kuv tham los? No ces yawg kuj tau ua kaj ces yawg tseem hais rau yawg Lauj Pav hais tias, Yog kawg os txiv, es twb yog kuv tuaj nyob ntev ntev no, kuv xav hais tias kuv xav kawm kho tsheb thiab ua li koj puas kam kuv nrog koj kawm kho tsheb, es kuv pab kho tsheb rau koj no. Ces yawg Lauj Pav kuj ntsia pom hais tias yawg yog ib tug neeg nquag kawg thiab. Thiab tsis tas li ntawd los yawg cov neeg uas yawg ntiav tuaj mus kho tsheb ntawd ces tseem yog tub hluas xwb thiab ces lawv los kuj nyiam nyiam ua si kuj qaj qhaj li. Qee hnub ces kuj qhaj lawm ib hnub ib hnub, yeej tsis tuaj nrog yawg ua hauj lwm. Tej thaum muaj npus tej ces lawv kuj pais npus tag yeej tsis tuaj nrog yawg ua hauj lwm li. Ces tej thaum ces yawg Lauj Pav ib leeg kho xwb ces yawg Lauj Pav kuj pom tau hais tias yawg los mus thov kawm li ntawd ces, thiab yawg kuj yog ib tug neeg nquag thiab ces yawg Lauj Pav kuj teb rau yawg hais tias, Tau kawg mas me tub, yog koj xav kawm ces, tab sis mas kho tsheb ces dub dub lawm tsis zoo ib yam koj nyob li ko me tub lauj. Kho tsheb ces koj yuav tau kov roj li ub li no ces dub dub, nws tsis zoo ib yam koj yuav nyob li ko. No ces yawg Lauj Pav kuj hais li ntawd rau yawg ces yawg kuj hais tias, Ua li los tau mas txiv, kuv twb nyiam thiab ua tau kawg. Ces txij hnub ntawd los ces yawg kuj los mus nrog yawg Lauj Pav kawm kho tsheb ntawm ntawd ces kuj tsis los mus tu vaj tu tsev tej lawm. Ces yawg los kawm ces yawg yeej rau rau siab kawm, nquag nquag, rau rau siab rau. Yawg Lauj Pav lawv twb pw tag los yawg yeej tseem los kho yawg tsheb. Hnub twg yawg tsis muaj tsheb tuaj kho ces yawg kuj muab cov tsheb qub coj los mus qhib, qhib mus mus los los saib mus mus los los. Ua ua li ntawd tau peb lub hlis xwb ces yawg kuj cwj tau tag cov niag av laij tsheb tej ntawd. Lub cav tsheb zoo cas, cov cav tsheb zoo cas, cov av laij tsheb yog cov twg ces yawg yeej cwj tau tag. Cov uas tsis tau cwj ces yog cov uas tsis tau pom thiab tsis tau kho xwb. Ces yawg kuj laib zoo zoo ces yawg kuj nrog yawg Lauj Pav ntawd kho tsheb li ntawd. Yawg kuj kho thiab kuj kev kho kev kawm los mus tau ib xyoos kiag ntxiv. Ces tam sim no ces yawg kuj laib zoo zoo lawm ces yawg Lauj Pav kuj pom tau hais tias yawg yog ib tug neeg nquag thiab muaj lub lij xeeb zoo thiab kawm tau zoo, ua yam twg kuj ua tsheej yam ntawd. Ces yawg Lauj Pav yeej tso siab mus dab tsi tej los yeej tsis ntshai, yeej tso yawg zov yawg Lauj Pav lub hab, ces yawg Lauj Pav yeej tso siab rau yawg kawg li lawm. Ces yawg Lauj Pav kuj pom tau li ntawd ces yawg kuj xav hais tias yuav nce me ntsis nyiaj hli rau yawg, es kom yawg muaj me ntsis nyiaj ho tau siv thiab. Yawg kuj tuaj nrog yawg Lauj Pav nkawd nyob ntev ntev lawm, yawg muaj ib hlis tsib xees li no rau xwb no kuj ho poob yawg Lauj Pav ntsej muag dhau lawm. Ces yawg Lauj Pav kuj tau los mus hais li ntawd rau yawg ces yawg kuj nce me ntsis nyiaj li 1 lab 5 ntxiv rau yawg, yawg kuj tau li 2 lab. Mas sij hawm ntawd mas yog 2 lab ces yeej yog nyiaj hli yeej siab tsawv lawm ntawd na. Ces yawg yeej zoo siab kawg nkaus li, yeej tsis siv nyiaj, khaws nyiaj nkaus nkaus xwb. Nrog yawg Lauj Pav ntawd nyob ces nyob hauv yawg lub hab hauv ces zov yawg lub hab thiab tu yawg tej vaj tej tsev thiab kuj kho tsheb thiab. Ces yawg yeej rau rau siab khaws nyiaj ua hauj lwm tej los yawg yeej tsis siv nyiaj, siv tej yam tseem tseem ceeb xwb. Yawg kuj nyob nyob li ntawd nrog yawg laus Pav ntawm ntawd ua hauj lwm hauv yawg tsev hauv yawg hab ntawd tau li 5 xyoos. Ces yawg laus Pav kuj pom tau hais tias yawg los nrog yawg laus Pav nyob ntawm ntawd kuj los nyob tau ntev xyoo lawm, muaj tsib rau xyoo ntawd lawm. Yawg kuj muaj hnub nyoog lawm thiab, thiab yawg los kuj yog ib tug neeg zoo, neeg tsim txiaj, neeg muaj lub lij xeeb zoo. Yawg laus Pav kuj nyiam yawg kawg nkaus li thiab, thiab yawg laus Pav los kuj hlub yawg kawg, kuj ntsia yawg zoo yam yawg laus Pav ib tug me nyuam xwb. Ces hnub ntawd yawg laus Pav kuj tau los mus hais rau yawg hais tias, ua li me tub, koj puas tau muaj poj niam me nyuam? Thaum uas koj tuaj nrog kuv nyob ntawm no, koj puas tau muaj poj niam me nyuam pem tsev? Ces yawg kuj teb rau yawg laus Pav hais tias, kuv kuj tsis tau muaj thiab txiv. Thaum kuv tuaj ces kuv yeej tuaj kuv ib leeg, kuv yeej tsis muaj poj muaj sev, kuv yeej tuaj kuv ib leeg xwb. Ces yawg laus Pav kuj rov qab hais rau yawg hais tias, yog koj tsis tau muaj poj niam me nyuam no, kuv pom tau hais tias koj yog ib tug neeg zoo, mam li nrhiav ib tug poj niam rau koj. Mas kuv hais rau koj no me tub na, peb ua neeg nyob tseem peb yuav tsim txiaj npaum li cas los yog peb tsis muaj tus poj niam, luag tej lwm tus yeej xav hais tias yus yog neeg lwj neeg liam, yus thiaj tsis muaj poj muaj sev. Mas kuv twb pom tau hais tias koj tuaj nrog kuv nyob ntev ntev tau plaub tsib xyoos no, koj kuj yog ib tug neeg zoo thiab. Yog li ntawd kuv muaj ib tug phooj ywg, nws muaj ib tug ntxhais tab tom muaj hnub nyoog, nyuam qhuav kawm ntawv tag los. Ua li kuv ho mus neb nas koj rau nws seb nws ho puas nyiam. Yog nws ho nyiam koj thiab no, koj yuav nws. Ces yawg kuj rov qab hais rau yawg laus Pav hais tias, qhov yuav poj niam mas kuv yeej xav yuav kawg txiv, tab sis mas kuv yog me nyuam ntsuag tuaj deb deb tuaj, tsis muaj nyiaj muaj txiaj, tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj tus txhawb tus nta, ntshe kuv yuav tsis tau, thiab kuv tsis muaj nyiaj los mus ua tshoob li. No ces yawg laus Pav kuj hais rau yawg hais tias, qhov koj tsis txhob ntshai me tub, koj tuaj nrog kuv nyob tau tsib rau xyoo no kuv yeej ntsia koj zoo yam kuv ib tug me nyuam. Kuv hlub koj zoo yam kuv ib tug tub xwb, kuv yeej pom tau hais tias koj yog ib tug neeg zoo, kuv thiaj neb nas koj rau kuv tus phooj ywg tus ntxhais ntawd. Yog hais tias nyiaj nqi tshoob nqi ub nqi no xwb ces tso kuv mam li ua tus nta, kuv mam li ua tus phoj xwm rau koj. No ces yawg laus Pav kuj hais li ntawd rau yawg ces yawg kuj tias ua li, es ho xyuas seb ho puas nyiam yawg, yog nyiam los ho yuav. Yawg kuj xav yuav poj niam lawm thiab, kuj muaj hnub nyoog lawm thiab. Ces yawg laus Pav kuj tau coj yawg mus saib yawg laus Pav tus phooj ywg tus ntxhais, thiab kuj tau mus tham yawg rau yawg laus Pav tus phooj ywg. Ces yawg laus Pav tus phooj ywg kuj pom tau hais tias yawg yog ib tug neeg zoo thiab ib tug neeg tsim txiaj thiab. Ces yawg laus Pav tus phooj ywg kuj nyiam yawg kawg li thiab. Ces nkawd kuj mus saib yawg laus Pav tus phooj ywg tus ntxhais ces ob tug kuj sib nyiam thiab, vim rau qhov tias yawg mas yeej yog neeg loj siab zoo nraug thiab, thiab tsis tas li ntawd los yawg yeej tuaj nyob hauv vias no tau li tsib rau xyoo ces yeej hais lus Nplog keej keej lawm. Nrog Nplog nyob xwb ces yeej hais lus Nplog nplaum nplaum, hais lus Nplog keej keej lawm. Ces yawg laus Pav kuj yuav yawg laus Pav tus phooj ywg tus ntxhais ntawd rau yawg. Ces yawg rooj tshoob ces yeej yog yawg laus Pav ua tus nta tag nrho ib puas tsav yam. Kuj yuav tau yawg laus Pav tus phooj ywg tus ntxhais los ces yawg laus Pav kuj yog neeg muaj nyiaj thiab yawg kuj muab tau ib qho av rau yawg, muab tau ib qho av rau yawg kom yawg muab teeb ua ib lub hab es yawg nyob. Kuj pab txhawb yawg teeb tau ib lub hab kho tsheb rau yawg. Ces yawg kuj tau lub hab ntawd ces kuj tau tawm coj yawg poj niam los mus nyob tau lub hab tod, nkawd kuj zov lub hab ntawd tod. Yawg poj niam kuj kawm tag ua ib tug phas nyas npas thiab, ces yawg poj niam kuj mus ua phas nyas npas nyob rau tim hoo mom maj hau so. Ces yawg kuj ua hab kho tsheb li ntawd, kuj zov kho tsheb li ntawd. Ces tom qab no kuj kho kho los tau li muaj ob peb xyoos ntxiv, yawg kuj yog ib tug neeg nyob xws teb xws chaw muaj nyiaj kiag lawm thiab los yog kuj yuav tau tsheb loj caij, tsheb loj tsheb me caij. Ces yawg kuj mam li xav hais tias ntshe yuav rov qab los mus caum saib yawg niam yawg txiv lawv lub neej. Thaum yawg tuaj yawg niam yawg txiv lawv txom txom nyem, ntshe yuav tau rov qab los mus nrhiav yawg niam lawv es los mus caum yawg niam thiab yawg cov kwv yau lawv, ntshe tam sim no lawv tseem txom txom nyem. Tam sim no yawg kuj tuaj tau ua neej muaj noj muaj haus, tsis ntshaw leej twg noj tsis ntshaw leej twg hnav lawm. Ces kuj xav hais tias yuav pais coj yawg niam thiab yawg txiv thiab yawg cov kwv cov yau lawv los mus nrog yawg nyob nram nroog nram vias no. Ces yawg poj niam los yawg kuj tau hais rau yawg poj niam hais tias, koj niam, kuv kuj pom tau hais tias tam sim no kuv lub neej kuj nyob xws luag lawm thiab kuj muaj noj muaj haus lawm thiab. Tab sis mas thaum i kuv tseem tsis tau tuaj rau nram nroog no, kuv nyob pem zos. Kuv niam kuv txiv lawv lub neej kuj yog ib lub neej uas txom txom nyem, kuv txiv haus yeeb, kuv niam peb yeej txom txom nyem kawg, ces kuv txiv muab kuv ntiab kuv thiaj khiav tuaj nyob rau nram nroog no. Kuv kuj tuaj nrog kuv txiv qhuav nyob, nyob tau ntau xyoo no kuv kuj yuav tau koj kuj khwv ua neej muaj noj muaj haus lawm thiab. Kuv xav hais tias yuav rov qab mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawv mus coj, mus xyuas lawv lub neej, es yuav mus coj lawv los nrog wb nyob, koj puas kam? Yog koj kam no kuv yuav xav rov qab mus nram zos, mus saib lawv es mus coj lawv los nrog wb nyob. No ces yawg poj niam kuj teb rau yawg hais tias, tau kawg los mas koj txiv, koj niam koj txiv lawv tseem nyob pem zos, koj txom txom nyem, koj lub neej koj tsis piav rau kuv mloog kuv tsis paub. Yog hnub no koj muab coj los piav rau kuv mloog hais tias koj muaj niam muaj txiv, hais tias koj tseem muaj niam muaj txiv txom txom nyem nyob pem zos, ces yog koj xav coj lawv ces mus coj los mas. Wb nyob ob leeg xwb thiab nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam me me xwb. Tsev los kuj loj loj dav dav, koj mus coj koj niam thiab koj txiv thiab koj cov kwv cov yau lawv los nrog wb nyob es yeej tau kawg los mas, yog koj niam thiab koj txiv lawm ne. Ces yawg poj niam kuj hais li ntawd rau yawg ces ob peb hnub tom qab yawg kuj tau, yawg thiab yawg poj niam nkawd kuj tau rov qab, nkawd kuj tau npaj yuav rov qab los mus rau pem yawg lawv lub qub zog los mus saib yawg niam thiab yawg txiv nkawd. Ces yawg kuj coj yawg poj niam thiab yawg tus me nyuam, lawv tuaj rov qab los mus saib yawg niam yawg txiv nyob rau pem zos. Lawv kuj caij tsheb tuaj, yawg kuj muaj tsheb lawm thiab yawg kuj caij tsheb tuaj. Ces lawv kuj rov qab los txog rau pem zos los mus pom yawg lawv lub zos, rov qab los mus rau tim ntug zos ces mus pom yawg txiv lawv lub tsev. Ob, cas tseem yog lub niag tsev qub tsev nruab mas khaub khaub hlab, tseem khaub hlab tshaj qub lawm thiab. Thaum uas yawg khiav tuaj mus ntawd ces yawg lawv lub tsev kuj twb tsis tau khaub hlab npaum li cas thiab. Tab sis yawg rov qab los pom yawg lawv lub tsev ces ob, yawg kua muag poob dawb vog. Yawg poj niam hais tias kom tsis txhob quaj, yog hais tias lub tod yog koj niam lawv lub tsev ces kom kav tsij pais, pais tod pais nkag mus saib lawv tod es txhob quaj mas mus coj lawv los nrog wb nyob. Yawg poj niam kuj hais li ntawd rau yawg. Ces yawg kuj tsav tsheb mus nres ntawm qhov rooj ntawd, ces nkawd kuj nqis los, nqis saum tsheb los ces yawg tus muam kuj tab tom tawm nqa lub niag lauj kaub tuaj tab tom yuav coj tuaj mus ntxuav. Ces yawg kuj pom yawg tus muam tuaj ntawd ces ob, tib tug ceb ceb muag hnav khaub ncaws ntuag ntuag zoo ib yam li yawg lawv tseem nyob. Tab sis mas yawg kuj tsis paub hais tias yog yawg tus muam, vim rau qhov hais tias thaum yawg tuaj ces nws kuj tseem me me nyuam qhuav muaj hnub nyoog li ob xyoos ntau ntawd xwb ces yawg kuj tsis paub nws tsis nco qab nws zoo lawm. Ces yawg kuj pom nws ces yawg kuj hlub kawg li, tab sis mas yawg kuj tsis paub tias yog tus twg ces yawg kuj mus qis mus nug yawg tus muam ntawd, yawg kuj nug hais tias, Es me ntxhais, koj lub npe hu li cas, koj niam koj txiv lawv puas nyob lawm? No ces yawg tus muam ntawd kuj teb tias, Kuv lub npe hu ua Ntxawm os, es koj tuaj qhov twg tuaj? Txiv twb xiam tso peb tseg lawm os, tab sis mas kuv meb es kuv meb muaj mob pw, kuv meb pw hauv. Ces yawg kuj hais tias, Los koj meb nyob hauv los, yog li coj kuv mus saib koj meb soj. Yawg kuj nkag mus txog hauv tsev ces yawg tus muam kuj tseem ngoo ngoo thiab hais tias yog leej twg ua cas yawg ho tuaj saib lawv, vim rau qhov tias lawv nyob tsheej xyoo yeej tsis muaj neeg tuaj saib lawv li. Ces yawg kuj nkag mus rau hauv tsev ces yawg mus pom yawg niam pw ntawm txaj, tseem tab tom pw ntawm txaj, mob mob pw ntawm txaj. Ub, yawg pom kiag yawg niam, yawg kua muag poob dawb vog, quaj khiav mus khawm kiag yawg niam, quaj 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 rau yawg niam, hais lus tsis tau li, yawg niam kuj tsim los. Yawg niam mob mob ntsaj ntsuj ntsuav pw ntawm txaj xwb, ces yawg niam yeej tsis muaj zog li, yeej tsis tau mov noj, yeej tsis muaj zog li, yeej tsis muaj mov noj, yeej tsis muaj zog li. Yawg niam pw sawv los, yawg niam tsim los ces ua cas pom yawg quaj quaj nyob ntawm ntawd xwb. Yawg niam kuj hais rau yawg hais tias, Me tub, koj yog leej twg cas koj ho quaj luaj? Yawg kuj quaj heev dhau lawm teb tsis tau li, yawg poj niam ces yeej tsis paub hais ib lo lus li. Yawg niam kuj nug yawg tus muam hais tias, Me ntxhais, me ntxawm, tus no yog leej twg os es nws ho los quaj no? Yawg tus muam ntxawm ntawd los kuj tsis paub li, yawg tus muam ntxawm tsuas hais tias, Kuv kuj tsis paub thiab me, nws los nug peb no es nws los nug hais tias phob neb puas nyob lawm, kuv hais tias koj pw hauv no, koj mob mob pw hauv no phob tsis nyob lawm no xwb. Nws nkag los hauv no ces nws los ces nws cia li quaj quaj xwb. Ces yawg niam thiaj li nug nug yawg hais tias, Me tub, koj yog leej twg os cas koj ho quaj? Yawg teb tsis tau li, yawg kuj quaj heev dhau, tu siab heev dhau li, quaj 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 ib pliag, yawg taab tau xwb tib, yawg mam li qhia rau yawg niam hais tias, Koj tsis nco qab kuv lawm los kuv niam? Kuv twb yog koj tus me tub ne, es koj tsis nco qab kuv tiag tiag li lawm los? Ces yawg niam kuj hais rau yawg hais tias, Es koj hais tias koj yog kuv tus me tub es koj yog kuv tus me tub twg na? Kuv twb tsis muaj me tub ne, kuv tsis muaj tus me tub hnav khaub ncaws tshiab npaum koj ko, tsis muaj tus me tub hnav zoo zoo li koj me tub. Es koj yog tus me tub, koj yog tus twg? No ces yawg mam piav qhia rau yawg niam hais tias, Kuv twb yog koj tus tub es thaum ub txiv muab kuv laij khiav es kuv tau khiav tawm, es kuv mus nyob rau nram Vias lawm, kuv mus ua hauj lwm rau nrad lawm, tam sim no kuv ua neej tsheej lawm, kuv rov qab los lawm kuv niam. Yawg hais li ntawd rau yawg niam ces yawg niam mam li los mus xav. Yawg niam mam li los mus xav ces yawg niam mam li nco txog hais tias yawg niam muaj ib tug tub khiav tuaj lawm tiag sav, tus tub hlob khiav tuaj lawm tiag sav. Ces yawg niam mam li quaj ces yawg niam mam tias, Yog koj tiag tiag li ntawd me tub, ua cas koj mus ntev ua luaj es kuv yeej tsis pom koj li lawm os? Es cas koj mus ntev ua luaj, tam no koj mam li los? Ces yawg niam mam puag kiag yawg ces yawg niam nkawd sib qawg quaj ces nkawd ib niam tub ces mam sib qawg quaj ntawm ntawd, yawg poj niam yeej ua tsis tau li cas, tsis paub hais ib lo lus li ces nyob tom no quaj xwb thiab. Yawg tus muam ntxawm ces yeej tsis paub dab tsi li ces nyob tom no ua neeg ruam ruam xam pem xam nrad xwb. Vim rau qhov thaum yawg tuaj mus ntawd yawg tus muam tseem me me ces nws kuj tsis paub hais tias yawg yog leej twg. Ces yawg mam li puag yawg niam ces yawg niam thiab yawg nkawd sib puag quaj sib puag quaj ces mam li sib piav qhia lub neej yav tag los zoo li cas li cas. Ces yawg kuj nug hais tias yawg txiv ua twg lawm thiab yawg ob tug kwv thiab ib tug muam ua twg lawm ua cas tsis pom tas li lawm. Ces yawg niam mam li piav rau yawg hais tias Yawg mus tau ob xyoos xwb ces yawg txiv mob mob ces yawg txiv twb xiam lawm, ho yog ob tug kwv yau ces ib tug kuj yuav poj niam mus nrog niam tais yawm txiv nyob lawm, ho ib tug ces tseem mus ua zog. Yawg niam mob mob es tseem mus ua zog saib puas tau nyiaj yuav los mus yuav tshuaj rau yawg niam noj. Ho tus muam hlob me ntsis ces tus ntawd ces twb mus yuav txiv lawm, es tshuav yawg niam thiab yog tus muam ntxawm thiab ib tug tij laug saib yawg niam lawm xwb. Ces yawg niam yeej mob mob ces tus muam ntxawm ces nyuam qhuav loj yog tus ntawd no ces yawg mam li los mus quaj, yawg mam li los mus quaj mam los mus puag yawg tus muam. Ces hnub ntawd ces yawg kuj nrog yawg niam lawv nyob ib hnub ces yawg tus kwv los ces lawv kuj sib tham lawv lub neej txaus tu siab kawg li. Ces yawg kuj los nrog yawg niam lawv nyob tau hnub ntawd ib hnub ces tag kis kaj ntug yawg kuj hais rau yawg niam thiab yawg tus kwv thiab yawg tus muam ntxawm lawv hais tias, yawg kuj mus ua tau neej, niaj hnub nim no yawg mus nyob rau nram nroog nrad kuj mus ua neej txwm teb txwm chaw lawm. Yawg tuaj no rov qab tuaj nrhiav yawg niam thiab yawg txiv lawv, tu siab qhov txiv tsis nyob lawm yuav tuaj nrhiav coj nej sawv daws mus nrog kuv nyob rau nram nroog, es tso lub neej no pov tseg peb los mus nyob rau nram nroog nrog kuv nyob nram nroog nrad no. Ces yawg mam li tos yawg niam coj mus kho rau nram nroog thiab mam li coj yawg tus kwv thiab yawg tus muam ntxawm ntawd pais nrog yawg nyob nram nroog. Ces yawg lub neej kuv kuj tau tham los tso tseg txij li no. Yog li ntawd los txog lub sij hawm no, tus tij laug no lub neej uas kuv muab coj los mus piav no kuj tau los mus xaus li no. Yog nej ib tsoom mloog txhua leej txhua tus leej twg ho nyiam thiab no los ho thov nej ho pab tuaj txhawb dej siab pub rau kuv thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv zaj dab neeg keeb kwm uas kuv muab coj los mus piav no yuav ib qho kev kawm txawm tsis ntau los yeej yog ib qho me me rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas tau hnov uas tau mloog ua ke. Zoo ib yam li tus tij laug no tsis txhob muaj txoj kev tsaus ntuj txoj kev txom nyem mus ntxiv lawm. Ua tsaug ntau ntau.